Es yog li hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm ntxiv txog me nyuam feem lossis the children. Me nyuam yeej muaj ib feem nyob rau hauv tsev neeg hais tias lawv yuav tsum tau ua dab tsi nyob rau hauv tsev neeg es thiaj yuav pab txhua tau tsev neeg kom ruaj khov. Peb paub hais tias tus txiv thiab tus poj niam yog the foundation of the household lossis nyob rau ntawm tsev neeg. Tiam sis me nyuam yog cov ncej tsev. The kids or the children are the beams and the words of the house. Peb yuav siv coj los mus txua lub tsev es kom lub tsev yog lub khov lossis tsev neeg thiaj yuav ruaj khov. Es me nyuam yog cov yuav pab txheem thiab yuav pab txua kom tsev neeg ruaj khov. Yog hais tias muaj tus txiv thiab tus poj niam xwb tsis muaj me nyuam los tsev neeg ntawd yeej yuav tsis zoo li, yeej yuav tsis khov, yeej yuav tsis zoo. Tab sis yog hais tias muaj me tub me nyuam rau hauv ces yuav zoo. Es me tub me nyuam muaj ib feem nyob rau hauv thiab. Es me tub me nyuam feem yog lawv muaj ob thaj neej no yuav tsum ua. Thaum kuv hais txog me nyuam no kuv hais txog peb txhua tus uas peb cov uas tseem muaj niam muaj txiv nyob, ces peb twb 40 50 xyoo lawm, peb niam peb txiv tseem nrog peb nyob los peb yeej tseem yog me nyuam rau peb niam peb txiv. Es tsis tau txhais hais tias thaum kuv hais me nyuam no ces yog hais txog cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas xwb. Kuv yeej hais rau peb txhua tus uas yog peb tseem muaj niam muaj txiv nrog peb nyob, ces qhov no refer thiab nws yeej siv tau rau peb txhua tus. Es yog li me nyuam feem los yeej tseem ceeb nyob rau hauv tsev neeg thiab. Me nyuam feem is important rau tsev neeg uas yog help build a strong family. Es yog li me nyuam feem yog me nyuam yuav tsum mloog niam txiv lus thiab hwm niam txiv. Mloog niam txiv lus thiab hwm niam txiv. These are the two key areas that children can help build a strong family. Peb xav kom peb tsev neeg ruaj khov ces peb uas yog cov me nyuam, peb yuav tsum mloog niam txiv lus thiab peb yuav tsum hwm peb niam peb txiv. Muaj ib tug me nyuam tub nws caij nws lub bike mus ua si, ces nws caij los tsev ces nws niam tseem hais rau nws hais tias, kuv twb kom koj txhob mus ua si ne, koj pheej mus ua si dab tsi? Ces tus me nyuam tseem chim rau nws niam. Ces thaum tus me nyuam tub chim rau nws niam ces nws mus rau hauv nws hoob pw ces nws tseem muab ib daim ntaub me me coj los mus tso rau hauv floor, ces nws ntim ib lub tsho, ntim ib lub ris, ntim ob peb tug toy tso rau hauv ces nws muab qhwv, nws muab daim ntaub no qhwv ces nws muab daim ntaub no pob khoom ntawd tso rau hauv nws lub hnab ces nws ev nws lub hnab ces nws tseem mus muab nws lub luv thij, ces caij nws lub luv thij tawm. He ran away from home, rau qhov nws chim rau nws niam, rau qhov nws niam tau cem nws. Ces nws run away from home ces nws pheej caij nws lub bike around the block, nws pheej caij nws lub luv thij ncig ntawm block xwb pheej tsis hla kev li thiab ntag. Ces ib tug txiv neej cia li txog los txog ntawd ces sawv ntawd ces pom tus me nyuam tub no pheej caij nws lub bike around the block xwb. Ces nws los nres rau ntawm tus txiv neej txog ntawm lub teeb liab tab tom yuav hla kev rau pem. Ces tus txiv neej thiaj li nug nws hais tias, kuv pom koj mas koj pheej caij koj lub luv thij around the block thiab koj los nres no zoo li koj yuav hla kev mus rau sab tid. Es puas yog koj xav hla tab sis mas tsis muaj ib tug coj koj hla kev? Nws tias kuv yeej xav hla, tab sis qhov kuv tsis hla ntawd yog kuv niam hais rau kuv tias kom kuv txhob hla kev, kuv hla kev ces ntsis yog danger rau kuv, es yog li ntawd kuv thiaj tsis hla kev. Ces tus txiv neej tias, do you need help? Koj puas toob kev pab koj hla kev rau sab pem? Nws tias kuv hla tsis tau. I cannot cross the street because my mom told me not to cross the street. Kuv hla tsis tau kev rau sab tid rau qhov kuv niam tsis pub kuv hla kev. Es yog li ntawd tus txiv neej thiaj li mus lawm, nws thiaj li mus lawm. Yog kev mloog niam txiv lus thiab hwm niam txiv los ntawm kev nqis tes ua li nkawd hais, yog qhov uas peb mloog nkawd lus yog. Qhov peb ua li nkawd hais ces yog qhov peb mloog nkawd lus. Ib yam li tus me nyuam no, nws twb chim rau nws niam, nws twb xav tias kuv run away from home mas kuv yuav mus tom deb, tab sis mus txog ntawm lub teeb liab yuav hla kev ntawd, nws ho tsis hla kev thiab, nws nyob rau ntawd xwb, nws tseem ua li nws niam hais. Nws niam hais tias kom nws txhob hla kev, nws tsis hla kev, nws tseem nyob rau ntawd. Es qhov nws mloog lus ntawd qhia tau hais tias nws mloog nws niam lus thiab nws hwm nws niam, nws niam hais li cas cia lawm, nws ua li ntawd es nws tsis hla kev. Peb ua me tub me nyuam, peb yuav tsum txawj hwm peb niam peb txiv, peb yuav tsum txawj mloog nkawd lus, rau qhov qhov no yog qhov yuav txua kom tsev neeg nyob ruaj khov, kom tsev neeg yuav nyob kaj siab lug, kom tsev neeg yuav muaj kev thaj yeeb nyob rau hauv. Es yog li ntawd thiaj muaj ib lo lus hais li no, muaj ib lo lus hais tias niam txiv tej lus qhuab ntuas yog lus nyiaj lus kub. Niam txiv lus qhuab ntuas yog lus nyiaj lus kub. Lawv tej lus cob qhia yus muaj nuj nqis npaum li ntawd, muaj nuj nqis, yuav tsav yus lub neej, yuav pub rau yus kom yus muaj kev nplua nuj. Tej zaum nyiaj txiag ntawm tes yus tsis muaj, tab sis yog yus mloog lus qhov ntawd muaj peev xwm muab tau kev nplua nuj rau yus. Es yog li ntawd kev mloog lus thiab kev hwm niam hwm txiv muaj nuj nqis npaum li ntawd. Es yog li xib hwb Paulus thiaj hais nyob rau Efexus tshooj 6 nqe 1 mus rau nqe 3 ntawd hais tias tus me nyuam uas mloog niam txiv lus thiab hwm niam txiv, nws yuav tau yam zoo, nws yuav tau yam zoo ntawd nyob rau hauv nws lub neej.